Наала Углава 10 шықәса лхыҵуеит. Лара астудиа Сальвадор ахь дныҟәоижьҭеи уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит. Аха асахьаҭыхра саныхәыҷӡаз инаркны бзиа избон лҳәоит. Я хотела изобразить вино, ну, бокал вина и с видом в окно. А помимо этого, что ты ещё рисуешь? У меня много картин, я рисовала много чего интересного. Например, что ты там рисуешь? Например, рисовала попугаев, кувшин, чайник с кружкой. Ещё рисовала грушу в вазе. Это моя была самая первая картина. Ну, ещё... А что тебе больше нравится рисовать? Больше мне нравится рисовать. Даже не знаю, мне всё нравится. Ашәҭқәа, амра, ажәҩан, аԥсаатәқәа, ашәырқәа, ахәыҷқәа дара ишырбо аҭыхра ауп рҟазара хықәкыс иамоу. Ари ацәыргақәҵаҿгьы ахәыҷқәа еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла иҭыху асахьақәа рҿы иаадырԥшыз рацәоуп. Араҟа анатиурмортқәа, апортретқәа, аԥсабара асахьа уҳәа ахырхарҭақәа рыла иҭыху аусумҭақәа еидкылоуп. Урҭ равторцәа акамера маҷк ишацәыԥхашьозгьы рҭыхымҭақәа зызку ҳарҳәеит. Расскажи нам про этот рисунок, что здесь? Пальмы, дома, живые растения. А ещё что ты рисуешь помимо этого? Животных, черепов, машин. А что тебе больше всего нравится рисовать? Дома. Ирацәоуп аҟазара ахкқәа, убри аҟнытә ахәыҷы ашәа иҳәома, дкәашома, дҭыхуама, иара уи ала иаԥиҵоит ихатә дунеи, иааикәыршаны иҟоу аԥсабара аартра иҽазикуеит. Акультура адунеи злашьақәгылоу аҟазара лоуп. Иахьа аԥсҭазаараҿы ахархәара змоу амаҭәарқәа аӡәырҩы русумҭақәа рҿы иаадырԥшхьеит, аха еснагь урҭ ҿыцрақәак аларгалоит, еиҳаракгьы асахьақәа рыԥҵаҩцәа ахәыҷқәа анракәу. Иҭызхуа дхәыҷума, ддуума, дарбанзаалакгьы, иҟазара мацара акәӡам иааԥшуа. Арҭ асахьақәа иргәылҵәа, иргәылиааны иудырбартә еиԥш иаадырԥшит рыгәҭакы, рбаҩхатәра аазыԥшыша. Иаҳҳәап, ауахәама асахьа ҭырхуазар, ауахәама иара ахаҭа уацәажәошәа, абри еиԥш аҭагылазаашьа иаадырԥшуа саргәырӷьоит. Ирацәаҩума ахәыҷқәа асахьаҭыхрахь иныҟәо? 30-ҩык иреиҳауп. Уи уажә арза ҳалалазҵаз рацәоуп. Ҳаԥхьаҟатәи адкылараан иаҳзаауа рацәоуп, иҟалап иҵегь аҭҵаара ҳақәшәар. Ацәыргақәҵа еиҿкаан ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аҳаҭыр азы. Еиҿкааҩцәас иамоуп астудиа Сальвадори Тото Аџьапуа ихьӡ зху аҟазара сахьаркыратә школи. Иҭабуп идуӡӡаны ирасҳәарц исҭахуп сара абри ацәыргақәҵа аџьабаа иадызбалаз, ахәыҷқәа, рҭаацәа, аиҳабыра иҳацхрааз. Ахәыҷқәа рсахьақәа даара иԥшӡоуп, абаҩхатәра рылоуп, аџьабаагьы иадырбалоит даргьы цәгьала, иргәаԥхоит, ҳаргьы ҳгәаԥхоит, иҭабуп идуӡӡаны ишәасҳәоит шәызегьы. Ахәыҷқәа аҟазара радыԥхьалара иабзоураны цәанырралеи интеллектлеи рыҿиара иацхраауеит, уимоу, ахәыҷы асахьаҭыхра ихы назикуа еиуеиԥшым амаҭәарқәа аус рыдулара илаанаӡоит, иара убас амаҭәарқәа раарԥшраҿы иҟазшьа шьақәнаргылоит. Зегь раасҭа здунеи цқьоу, згәы аарту, зхәыцрақәа хәашьым ахәыҷқәа рырҿиамҭақәа рзы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.